Question 6, Elin Jones. Pa drafodaethau mae'r prif weinidog wedi cael gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig am ddyfodol S4C? Wel, ysgrifennus yn ddiweddar ynglyn â S4C yn galw am adolygiad brys o S4C. A oedd wedi cael ei addo, wrth gwrs, gan Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Wi hefyd wedi sgrifennu ato fe yn gofyn efe am gyfarfod brys i drafod S4C a materion darlledu eraill. Diolch, Prif Weinidog, ac wythnos wrtho byddwch chi'n gwybod fod George Osborne wedi torri 26% o gyllideb DCMS tuag at S4C. Tra fod yr ysgrifennydd gwladol John Whittingdale oedd yn gyfrifol am hynny, yn brolio i fod e wedi llwyddo i gadw cyllideb ar gyfer celfyddydau yn Lloegr yn ddidor, ond yn trin S4C mewn ffordd gwbl wahanol. Nawr chi'r Gweinidog gyda chyfrifoldeb dros y Gymraeg, a dwi'n credu fod hi'n wir i ddweud fod dyfodol darlledu yn y Gymraeg yn yfantol ar hyn o bryd, ac felly dwi'n croesawu'r ffaith eich bod chi wedi ysgrifennu yn gofyn am gyfarfod gyda John Whittingdale. Dwi'n credu fod e'n holl bwysig nawr fod yr ysgrifennydd gwladol hynny yn derbyn y cais yna, bod y cyfarfod yna yn digwydd er mwyn newid y penderfyniad yma a rhoi y sail ddiogel ar gyfer cyllido S4C i'r dyfodol. Dyna beth ddawodd y toriad yn ystod yr manifest cyn yr etholiad. Mae'n bwysig iddyn nhw gadw at i addewid ac i chi gael cynnal y cyfarfod pwysig yna. Wel, ynglyn â'r sŵn ni'n clywed o maenci ar y toriad, ond yn dawel newn yn gweud bod yma ddewid wedi cael ei wneud, ond fe glywon ni o'r ddewid yna yn cael ei roi. Beth sy'n bwysig yw bod na setliad cynnaliadwy ynglyn ag ariannu S4C, dwi'n ddim yn wir ar hyn o bryd, ac wrth gwrs bod ni'n gweld o'r ddewid ynglyn â S4C yn cael ei gadw. A felly aros nawr i glywed ateb yr ysgrifennydd gwladol ynglyn â chael cyfarfod i sicrhau dyfodol S4C.